Чурапчыга аан бастакытын тырахтарыыстар күрэхтэһиилэрин тэрийдилэр. Тыҥааһыннаах, бэрт сэргэх тэрээһиҥҥэ Мария Кириллина аһарта. Эркин эр дьон общественнай түмсүүтүн көҕүлээһининэн улууспут чемпион бэтэрээн механизатордарын үтүө ааттарын үрдүктүк ааттаан республикаҕа аан маҥнайгыннан МТС трактордар күрэхтэһиилэрэ ыытылынна. Аатырбыт бөлөрүүстэр күрэхтэрин көрөөрү Лииппэлээх күөлүгэр дьон тоҕуоруһа мустубут трактордар параадтаан киирдилэр. Тугар прицептаах змейка жевания. Дьакырыгы кудук змейка диэн үрдээх коварнай. Үрдээх коварнай. Манна киһи түргэнник кыайан ааспат. Ага. Горнай Бэрдиэстээҕиттэн күрэхтэһэ кэллим Чурапчыга. Бэйэм хүрдэммин, бэйэм чааһынай тыраахтарым. Тон хайдах буолар, аҕалынан арар. Суоппардар суол быраабылатын экзаменин куунунан сатабылларын көрдөрүү конкурсугар олус көхтөөхтүк кытыннылар. Тырахтарыыстар саамай күүппүт көрүҥнэрэ практическай чааһа гонка буолла. Аныгы МТЗ тыраахтардар ортолоругар соҕотох 1991 сыллаах Беларусь тоҥуу хаарынан гонкаҕа иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Туох да улахан оннук уларытыы суох. Турбина иһин суох барыта хобуот бэйэтинэн бэйэм өрүмэннээбиппинэн сылдьар. Суох олох дьарык диин суох. Бары көрүҥнэр түмүктэринэн кыайыылаахтар быһаарылыннылар, үһүс миэстэҕэ тыраахтыр кэлин көлүөһэлэрин комплегын туттардылар, иккискэ Минс матасыыкыл. Бастакы бочуоттаах миэстэҕэ Кытаанах нэһилиэгин олохтооҕо Петр Собакин тахсан Синтай тыраахтырынан наҕараадаланна. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.